Kangaatsiami atuartuutillit atuarfigeqummat atuartuutiminnik ataasinngorpamiit angerlarsimatitsiinnarniarlutik siorasaaruteqarput. Atuarfiummi oqunnerani meeqqat eqqorneqarnerat angajoqqaat naammagilerpaat. Tassa napparsimaqqajaaneq taanna nuaqqajaaneq ulluinnarni malunnartartorujussuuvoq, tamakkununnga qanittuararsuupput napparsimaqqajaaneq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip statsministeria Lars Løkke Rasmussen nunatsinnut ataasinngorpat septembarip ulluisa qulinganni tikeraassaaq. Tassanilu danskit mittarfiliortiternissanut aningaasaleeqataasinnaanерannut tunngasut oqaluuserineqassallutik. Kalaallit Nunaanni mittarfiliortiternissanut danskit aningaasaleeqataasinnaanerannut tunngasut inuussutissarsiornikkullu suleqatigiinnerit nukittorsarneqarnissaat ataatsimeeqatigiinnissami tassani oqaluuserineqassasut Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen Hans Egedep illuani ataasinngorpat nalunaaqutaq marlunut tanneq qulingiluat, tassa 13.45 tusagassiortunik katersortitsissasut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Tusagassiortunik katersortitsineq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq aamma raatiukkut tusarnaarneqarsinnaassalluni. Kangaatsiami atuartuutillit atuarfik oqummat atuartuutiminnik ataasinngorpamiit angerlarsimatitsiinnarniarlutik siorasaaruteqarput. Kommune Qeqertalimmit atuarfiliornissamut suliassaq Namminersorlutik Oqartussanit tiguneqarpoq, nutaamillu atuarfiliortoqassalluni. Namminersorlutik Oqartussanilli aningaasat utaqqineqarput. Kangaatsiami atuarfiup pisoqaanertaa Qullissani atuarfiusimasoq oqummik eqqorneqarsimalluni ullumikkut matoqqatinneqarpoq. Angajoqqaallu atuartuutillit atuarfiup iluarsaannissaanut pilersaarutit pillugit qanittumi paasitinneqanngikkunik atuartuutiminnik ataasinngornermit angerlarsimatitsiinnarniarlutik siorasaaruteqarput. Uani peqqissutsikkut illersorniarlugit taamatut iliuuseqarniarpugut. Peqqissutsikkut illersorniarutsigit allatut ajornartutut taanna isigivarput. Isiginnarluniluunniit malunnarami atuarfimmut. Taava meeqqatta peqqissusaat illersorniarutsigu taamatut allatut ajornartumik taamatut aalajangertariaqaleqqanerput. Atuarfiummi oqunnerani meeqqat eqqorneqarnerat angajoqqaat naammagilerpaat. Tassa napparsimaqqajaaneq taanna nuaqqajaaneq ulluinnarni malunnartartorujussuuvoq, tamakkununnga qanittuararsuupput napparsimaqqajaanernut. Taamaattumillu angajoqqaat meeqqaminnik angerlarsimatitsiinnarnissartik aalajangiusimavaat. Atuarfimmi nutaamik sanasoqarnissaanik aalajangiisoqarnikuunera atorunnaarsimasutut isikkoqalersimammat. Sanaartornerit ukioq manna ukiorli aallartereertussaanikuugaluarpoq, kisianni suli ullumikkumut pisoqarnikuunngilaq. Atuarfiliortitsinissamulli pilersaaruteqartoq borgmesterip oqaatigaa. Atuarfimmik nutaavimmik sananiarluta pilersaarusiorpugut, taanna toqqavissaa aamma sumiissusersornikuuarput. Kommuneplantilligiliornikuulluta. 2018-imummi aningaasanut inatsimmi ilaatigut isumaqatigiissutaavoq Kangaatsiami atuarfimmik nutaamik Namminersorlutik Oqartussat sanaartortitsinissamut isumaginnissasut. Kommune Qeqertalimmiilli aasap ingerlanerani paasineqarsimavoq Namminersorlutik Oqartussat init atuartitsiviusut sisamat kisiisa Kangaatsiami sanatinniaraat. Siorna novembarip 17-ianni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutit avammut saqqummiutissaat imatut imaqarpoq: Kangaatsiaq Alluitsuppaa taakkua nutaamik atuarfiliorfigineqassasut. Nuannaangaarnikuuvugut taamanikkut tusarliunneqarmat 59,2 millionit aningaasartaliunneqarsimasut Kangaatsiaq nutaamik atuarfiliornissaanut. Taamaammallu Kommune Qeqertalimmit neriuutigineqarpoq Namminersorlutik Oqartussat pilersaarutaareersimasutut atuarfiliornissaq tamaat akilerumaaraat. Tassa taakkua partiit isumaqatigiissuteqarnikuusut isumaqatigiissutit isumaqatigiissanngikkaat neriuutigisorujussuuarput. aamma amerlanerussuteqareerput Inatsisartuni. Angajoqqaalli meeqqaminnik angerlarsimatitsiinnarnissartik aalajangiusimavaat. Taanna aalajangiusimavarput iliuuseqartoqanngippat, aallartittoqanngippat. Kangaatsiami atuarfiliornissap suliassartaata aningaasanik malitseqartussap Namminersorlutik Oqartussanit Kommune Qeqertalimmut tunniunneqarnissaa septembarip ingerlanerani naammassineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommune Qeqertalimmit KNR-imut ilisimatitsissutigineqarpoq Kangaatsiami atuarfiup siulersuisui tallimanngornermi ualikkut ataatsimeeqatigineqassasut. Naajaq Seafood raajanik qalipaajakkanik listeriartalinnik tunisassiorsimasoq Sermitsiaq AG allappoq. Taakkulu tunisassiat pisiniarfinniit utertinneqarput. Raajat pineqartut meqqeqarput Princip aggustillu 26-aniit novembarip sisamaata tungaanut tunisassiarineqarsimallutik. Raajat Polandimi tunisassiaapput Salling Groupilu tunisassiuunneqartuullutik. Listeria bakteria napparsimalissutaasinnaavoq soorlu kissarneqalerluni, niaqorlulerluni imaluunniit naarluttoqalersinnaalluni. Akutaagaluarutta taartunilluunniit pisataqaraluarutta tamatta inissaqarpugut. Kalaallit Nunaanni naligiissitaanissamut siunnersuisoqatigiit suliniutiminni nutaami naligami taama oqariartuuteqarput. Inuit ilaat allaanerussuteqarnertik pissutigalugu ajattugaasarput, kikkulli tamarmi inissaqarmata assigiinngisitaartunik akuersaarinninnissaq suliniummi anguniarneqarpoq. Ataatsimuussusarput assigiinngisitaartuunerpullu paarilluagassaraarput. Immitsinnut paarilluartussaavugut, tassami tamatta ikioqatigiittussaagatta, siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Elisa Petersen suliniummut atatillugu taama oqarpoq. Inuit assigiinngissusaat ersersinniarlugu assilisat naligap Facebookikkut qupperneranni takuneqarsinnaapput. Namminerlu assilisanik ilioraasoqarnissaa kaammattuutigineqarluni. Kommune Kujallermi eqqarsartaatsimikkut tarnimikkullu innarluuteqartut ataatsimoorussamik najugaqarfiini najugaqartut ilaasa ineqarnerminnut qaammammut akiliutaat marloriaatingajammik qaffanneqalerput. Tamanna najugaqartut paasiuminaatillugulu akueriuminaatsippaat. Kitiut ineerannguami uani annermik nipilersorfigisartakkamini ineeraqarpoq. Ineqarnerminut qaammammut 2250 koruuninik akiliisaraluarami oktoberip aallaqqaataa aallarnerfigalugu qaammammut 4017 koruunit akiliutigissalissavai. Qaffaallu ingasagaa. Tupannaqaaq. Taama qaffatsigigamikku ingasaqaaq. Taqqamaniippiarneq ajorpunga. Ataatsimoorussamik najugaqarfimmi uani sisamanik sinittarfeqartumi najugaqartut sisamaapput. Kitiut arlaanik pilerigisaqaraangami aningaasanik katerseqqaartariaqartarpoq. Tassa soorlu arlaannik pisaasagama soorlu arlaannik kitaamilluunniit immaqaluunniit pattaassamilluunniit arlaannik pisaasagama taava taakku katersortarpakka. Arlaannik pilerigisaqassagama taava katersortarpakka taakku. Kommune Kujalleq eqqarsartaatsimikkut tarnimikkullu innarluuteqartunut 28-nut ataatsimoorussamik najugaqarfinnik aqqanilinnik ingerlataqarpoq. Najugaqarfiit ingerlanneqarneranni aningaasartuutigineqartartunut naleqqussaasoqarnera pissutaalluni qaammammut ineqarnermut akinik qaffaasoqartariaqarsimasoq inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Aningaasartuut matussuserniarlugit taamatut qaffaanissaq pisariaqarsimavoq. Najugaqarfinnilu aqqaniliusuni najugaqarfiit ilaanni najugaqartut ilaat qaammammut akiliinerusarsimapput ilaallu akiliinikinnerusarsimallutik. Nalimmassaasoqarpoq kommunip iluani najugaqatigiiffinni tamani assigiimmik akiliineq pilerpoq. Pilissooq oktober aallaqqaataaninngaanniit. Kommune Kujallermilu inunnik isumaginninnermut ataatsimiititaliaq allatigut iliuusissaaleqisimavoq. Tassa allat ajornarsimapput taakku aningaasartuutit ingerlannerini aningaasartuutit assigiinngiiaarput kisianni tassa matussuserniarlugit taamaaliortariaqarsimavoq. Kitiulli qaammammut 1767 koruuninik annaasaqartussanngoraluarluni pilerigisaminik suli pisisinnaasalluni neriuutigaa. Amigaateqaraangamik pisiorlutik Pisiarillattaarpakka. Soorlu arlaannik amigaateqaraangama. Sipaarniartariaqalissallunili qularutiginngilaa. Sipaarniartariaqalissuunga. Najugaqatigiiffinni najugaqartut qaammammut akiliutaannik Kommune Kujalleq kisimi qaffaanianngilaq. Qeqqata Kommuniani aamma akinik nalimmassaasoqarnissaa ilimanaateqarluinnartoq Qeqqata Kommuniani innarluutilinnut sullissisut aamma ilisimatitsissutigaat. 懸命な救出作業が行われていたんですが、今、警察官に囲まれて。 Japanip avannaatungaani sisamanngormat nunap sajunnerata kingunerisaanik inuit ikinnerpaamik 16-it toqupput. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaa malillugu 6,7-tut uuttorneqarpoq. Nunap sisoornerani inuit mattussaasimasinnaasut ujaarineqarput. Illoqarfimmi Atumami 4600-nik innuttaqartumi inuit 26 ujaarineqartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. 地震によりこれまでに16人の方が亡くなられ Inuit 16-it toqusimasut uppernarsarneqarpoq. Amerlasuut ajoquserput, illullu amerlasuut isapput. Toqusunut ajunaarnersuaqarneranillu eqqugaasunut misiginneqataanera anngukkusuppara. Thailandimi nukappiaqqat arsaattartut 11-it sungiusaasortillu juunip naalernerani sapaatip akunnerini pingasuni qaarusummi nikeriarsinnaajunnaaqqasimasut ulorianarluinnartumillu annaanniarneqartariaqarsimanerini ikiuuttut Thailandip ministeriunerata qujaffiginiarlugit nereqatigiinnissamut qaaqquai. ในการปฏิบัติภารกิจครั้งประวัติศาสตร์ Annaassiniartullu kunngimit qujaniarfigineqarlutik allagarsipput. Meeqqat inuusuttullu 18-it inorlugit ukiullit nalunaaqutaq arfineq-pingasut kingorna eqqissillutik sodavandisorlutik arlaannilluunniit najoqqaallutik imigassartalinnik sassaalliiffiusartuni caféni isersimaqqusaanngillat. Taamaattoqarnera Inatsisartuni ilaasortap Malene Vahl Rasmussenip allanngortinniarpaa. Kakaovinnguamilluunniit cafémi najoqqagassamik inuusuttuaqqanut sassaalliisinnaannginneq isersimaartitsisinnaannginnerluunniit caféutilimmut ilungersunartarpoq. Og så bliver vi nødt til at se noget ID, hvis de gerne vil være. Maaniinniaraangatta kinaassutsimi uppernersaataat takoqqaarumasarpagut. 18-illu inorlugit ukioqarpata soorunami ingerlaqqusariaqartarpagut. Tamannalu cafémi imigassartalinnik soorlu immiaaqqanik sassaalliisoqartarneranik pissuteqarpoq. Soorlu inuusuttut biografernikuullutik angerlaannarusunnatik maani eqqissisimallutik spillerujoorsinnaallutik. Inuusuttut 18-it inorlugit ukiullit unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasup kingorna caféliarlutik kakaovitorsinnaanngornissaat assigisaanilluunniit najoqqaasinnaanngornissaat Inatsisartuni ilaasortap Malene Vahl Rasmussenip anguniarpaa. Inuusuttut 16 17-illu unnukkut arfineq-pingasut kingorna café isersimanissaat taanna anguniarlugu taamatut siunnersuuteqarnikuuvunga. Imigassaq pillugu inatsit januaarimi atuutilersoq caféutilimmut anisitsisariaqartalernikuuneranik kinguneqarpoq. Det er lidt mærkeligt i forhold til, at man jo gerne vil have, at alle skal være her, og det er Eqqumiinnartarpoq tassami kikkut tamarmik maaniissinnaatikkusuppagut. Tassami manna eqqissisimasorujussuuvoq. Maaniissinnaasariaqaraluartut isumaqarpugut. Kisiannili immiaarartortoqarpat allatigulluunniit taava maaneeqqusaanngillat. Taamaammat Malene Vahl Rasmussenip imigassaq pillugu inatsit allanngortikkusuppaa. Assersuutigalugu Taatis neriniartarfiutigaluni imerniartarfiuvoq. Maani aalakoortut takussaasarput, cafémili inuit eqqissillutik aalakooratik isersimaarsinnaapput. Taamaattorli taakkunani assigiimmik atuuttumik 18-it inorlugit ukiullit arfineq-pingasut kingorna isersimaffigeqqusaanngilaat. Inuusuttut taakku 16 17 ukiullit unnukkut arfineq-pingasut kingorna anisitaasartut caféninngaanniit. Aalakoortunik ersittoqanngikkaluartoq. Anisittariaqartarneq taanna iluagalugu taamatut siunnersuuteqarnikuuvunga. Hvor flytter du glasset hen? Malene Vahl Rasmussenip imigassaq pillugu inatsisip allanngortinneqarnissaanut siunnersuutaa Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni oktoberip 16-ianni oqaluuserissavaat. Taavalu Qanoruup naanerani aallakaatitassamut qilanaartuusiilaassaagut. Aallakaatitassiaq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq Unnugiaq tallimanngornermi ullumikkumiit aallakaateqqinneqartalissaaq. Unnummullu nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaarneqarsinnaassalluni. Kingumut aasiit Unnugiaq aallarteqqinnialerpoq, uanga ateqarpunga Paalit Mølgaard juullillu tungaanut. Unnugiami saqqummiisartuussaaq Paalit Mølgaard. Unnugiami sapaatit akunneri tamaasa inunnik saqqumilaartunik pulaartoqartassapput aammali aliikkusersuulluni tissisaarissoqartassalluni. Isiginnaartut SMS-ikkut eqquiniaaqataasinnaasassapput makitsisoqartassallunilu. Taassuma saniatigut isiginnaartoq ataaseq unnuup ingerlanerani karsi bingornissamut periarfissinneqartassaaq taamaalilluni aningaasanik eqquisinnaasassalluni. Unnugiami saqqummiisartussaq Paalit Mølgaard tamassa. Qujanaq. Paalit, Unnugiami tassa saqqummiisartussatut unnugu siullermiissaatit. Qanoq ippit? Pissangaqaanga. Aamma aatsaavissuaq taamatut saqqummiisartutut sulineq misilissagakku ingammik. Toqqaannartumik aallakaatitsineq taannartaa pissangatigilaartorpilussuuara. Taanna pissanganerup ullup ingerlanerani qanoq malugiviuk? Iterama ullaaq sakkortungaatsiartumik pissangavunga sajullunga. Kisianni massakkut misilillattaariaratta oqiliartuaarpoq. Qaangiukkiartuaarlunga. Paalit, tassa unnugu Unnugiaq aallarteqqippat suunukua immikkut qilanaartuutigisinnaaviuk? Pulaartussagut issiaqatigisassakka taakku qiimasorujussuupput. Aamma oqaluttuassaataat qujanartupilussuullutik. Taama nipilersortartoq pulaartussarput. Nuannarineqartorujussuaq, aammalu nuannersorujussuarnik atuisussaq taakku qilanaartuutigineqarsinnaavoq. Kikkummi taava uku pulaartuuniartut? Ajoraluartumik taasinnaanngilakka. Okay, ajunngilaq. Paalit, unnugu aallakaatinissassinni ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanaq. Tamakkuupput ullumi tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Eqqaasitsissutigisinnaavarpulli TV2 aallakaatitassiaa Vild med Dans unnugu nalunaaqutaq qulingiluat qaangerlugu tanneq sisamat, tassa 21.20 KNR TV-kkut aallakaatinneqassammat. Tassani kalaaleq Laila Friis Salling qitittuni unammeqataassaaq. Qitserituujususi, soorunalumi aamma qitserituujunngikkaluartusi, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.